Eh, ma ni gacik lah diri dek tuan ni ko. Sago ayam duo, talua ayam ndo. Apo cik sajo, apo nak talua. Nak katik le talua ndo. Ai dah kang. Digoreng rancak dijua. Digoreng konyang paruik rancak dijua, piti masuak eh di. Eh, alih tayik le po, badoso lah kok deh, marah lah ko. Agak saketek kan tu kalua lah piriak tu isuak tu. Eh, alih, alih, rosok deh tadi. Ah, don di pinamo lah mulai bilang sedesip gereng kah. Barapo dia tu? Nah, tuan. Nah, roban namo tu, eh. Jamek lah. Mam cek lu. Sangin. Mam lah. Indak. Ha, sia lo ko? Oh, anda, my darling kah, my darling? Halo? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di ma Abang kini? Di rumah, Diak. Diak di ma tu? Di rumah lah nyo. Apo karajo Abang kini, di? Dah, sadang lupi ko dah, Diak, ha. Ndak ado karajo Abang yang lain, di? Tak ado dah. Kambe kini, kambe. Apo tu di kambe, di, Bang? Paik, paik, iduik ini paik. Paik. Ni warna ijo mah. Ijau? Iyo. Yang mano ijau tadi? Ijo cirik, ijo cirik. Deh, abang yo. Tu ngapo adiak tadi? Nah, ini ah, mambuek samba concang kuciang jo kerabu boruang. Wan dak ai, ubah yo raso. Iyolah, Bang, doh. Ah, balah bilo solah buek lah itu jaleh lu. Adiak-adiak nanti buek lu ya. Ah, lah, lah, lah. Bapak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, yo lai sayang adiak kak dah kak. Walaupun paik di kambe ni, dah kak dah kona jak dah kak. Yo, terbukti sayang kak dah kak. Eh, apo itu ni? Mantap, Umi, dah kak. Eh, batu gorek ni. Pun gorek nah. Ai. Eh, ni takam ah. Nak ni ngisi banyak. Dah, rasoki ke mua, jan tahu sampai mano ni ndak tahu ah. Kok dijua bisa model bini ke? Boleh cindua sakampuang ke, tolok deh ke? Nan joleh dijua lu, dekok pikia nan lain. Bi password wifi dulu. Dobek den dah. Tu lai kayo paja eh. Deh, bontot urang kayo baru paja eh. Tidur tak? Apo idang le? Dah mau piti udah lah. Tu apo idang piti le? Cuma di Honda. Eh, ndak ado piti dah. Eh, gunang-gunang banyak mah. Eh, tu urang-urang itu ni. Udah kayo mah. Kayo apo ndang ke? Eh, golang apo ado? Yo, golang urang iko ke. Kentut. Iyolah, ha. Jua lah. Eh, marah urang ke. Bisuak-bisuak bayang piti, Bal. Eh, ceki pun nak mah. Jadi tukar kita jo nane yang pulang. Tolok kalian kuari. Kan main-main kuari sangko mua ka. Uruk bosek lu lah, laki nak bos mah. Siapo bonang? Deh, pelalak maninggi lah. Deh, tok dang iko. Barapo dang piti tu? Bisa dang sado piti ka. Ha. Dah sok jaya nang ini tu. Eh, den nang ni, ha, dang bak nang sado ka. Nyak, oh, duo lah. Ga. Dari aso nang aso sangko. Eh, ang yap. Mode iko nang dah, ha. Sukses baja ni lah. Tu sombong lah baja ni. Manggarang ini dia, ya. Eh, yo, manggarang ah gini, hap. Eh, ngap. Ini ga. Lagi nang tu ya, Martin. Uruk sebol, ha. Eh, anta dang. Siapo nang? Angga balanjo so Indo. Siapo nang? Siapo bonang nyo nyuruh urang uruk, ha? Ha? Angga balanjo isuak Indo, den mah. Iyo, iyo. Ha. Balanjo, urang. Iyolah. Opek lang. Ha, uruk sik lah. Apo ya? Ha. Mano ciluak? Eh, dapik eko mah. Eh, dapik. Pangkat dia tengok. Amak-amak nampu. Eh, banyak nang piti nang suak ke dah. Ha, padang cukuik sado tu golang ni. Yo, sonang uruk kalian dah kaya. Eh, ke kako dang gores dang itu ni. Kamu dia uruk-uruk pajar. Eh, piti nang suak ke, ha, banyak nang suak dah. Padang, niat duku ya lah. Sonang sama jagai. Eh, nang le ni. Kau dang suak banyak piti nang dah, tinggi ko piti suak ni. Ha. Di mana jua? Adi tu urang suak. Ya, iyo, iyo. Ha, padang. Ulang kaki tu ke tangan kau ira. Eh, hang ya. Tok dang suak, eh, bak piti nang dah. Ha, tukang ni lah. Bayo nang suak lah. Apo dek namonyo kau nyangko sak aso urang liko ni? Eh, den nang ah. Barapo kami ni limo piriak? Paja. Kau barapo piriak kami dek ni kan? Barang ni barapo urang minto suak? Ha, dek den untuak babini taun bisuak. Eh, aman nang suak di. Ang apo kau bawa nang suak? Bini gadih je lah. Alah, aman nang suak di. Kawan ni ah. Bilo le. Taragak nak kau nak bini gadih bilo ya. Eh, iyo. Eh, olah, olah, ni, ha. Kakok tu kau jo kalian lu apo den minto den boi kalian suak. Jadi pasti tu. Eh, pasti bona suak ni. Ah, iyalah, apo kalian minto den yo logis. Ah, den ya lah. Wayo ni kau semua. Eh, cincin dah, cincin. Ha. Dai. Ancak nampak lah. Tak lah, ha. Kau nang wali ke? Inong cilik. Eh, apo aku kau ingat? Eh, tu maha tu tadi. Bara lagu ko, bara? Labiah sajuta tu wali suak tadi. Murah tu ini. Eh, olah ni kan, ado. Ha, dapik deh nang suak dah. Cuk, mano gak cari bini? Ah, kok saya den minto esok lah. Ha? Ha, lah. Oi, Don. Iko lain barapo kalian lai ka? Kok kalian subang den ka? Mano kalian? Beh. Beh. Apo? Godang nama? Gojek, gojek. Gojek, gojek. Apo, eh? Ha. Gojek. Eh, banyak nang piti tu ada. Gojek, ha. Ang yo tu. Apo? Piti. Piti apo lah? Eh, piti minyak tu lah. Ang iyo len tu. Tu apo tu dah? Piti apo tu? Piti, apo nya? Cincin nya. Iyo. Weh, ado ninyo yo. Alah. Piti ndak ado nang kini dah lah. Apo kan kakok lah? Ha? Kakok lah tangan ni. Den apo nang uruang lah? Ha, kaki uruk lu lah. Ha. Elok lah kaki dia. Yalah, rajo kini samo kayo ya. Eh, iyolah, Jaya. Piti, kawan, piti. Eh, piti, tagak piti nomor nan dibudak urang tu. Piti ndak ado kini doh, ga. Bos pulang ciek lu ah. Tu nan di kami, ya. Pakai se kalian den gunoan tu lai. Tolong gak 2 hari lu ni. Adi, Adi. Bang Kojeng tingga, eh, jangan tu. Bisa jua, naga. Bisa jua tu. Oh, cincin tu den sile ya. Pakai se tu, dang. Makasih, makasih. Eh, mati aja gitu. Cak lah. Ini tangan saya, harus ada yang mau. Eh, den dek gara-gara piti sih, namun mulutnya mah ya, dek. Kalau ada piti, eh. Iyo, wah, abih lo tu bayar ini lu. Den namun mulutnya nang rapi cincin, cincin nang. Ini cincin nang mahal, ha. Ha. Den nang si Bang Koji, Bang Koji, bayar apo nang guno, eh, kan? Ya, lojir nang cak. Abih lah roto ya, tu, suak tu. Dia lo ayo kini, dek, ya, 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 mah. Selain dole ni. Nang nak omi di kubikang sakurang. Lah, abi piti suah, yo, suruhan buruak le. Iyo. Itu abi iya le. Bagi ku ajak aku. Tu baru ayo gaden dia datang. Iyo, ya. Tibo mujua namo dia tu. Dia lu. Dia abi dia lu. Bul. Napong ko? Bilo lo pindah iko ko, Bul? Toilet apo iko namo? Ya, lu lah lamo leh. Barapo tu? Potang baru. Potang. Ang nengok-nengok iko dah. Lah lamo nengok iko tu yo. Potang siko nampak ni. Nengok iko tu yo. Eh, dono nang wai. Pagi subuah nang. Eh, cari dah ma nang. Lajak bajalan kurang tadi. Tu nu tontu dak nang dah. Bebo ya ma nang mah. Siap malam nang pula lain lah su nang. Kopi siapo yang dipakai baja? Tu, den sa heran ni nang. Den sa golak ni nang sabananyo malam tadi. Pek lingo nang, bakoji nang omi, mungkin nang. Bagi sabaja ni. Nang, kan ragu ni nang, do koni lah paja nang. Sajadi paja koni ni. Ni agak lain sih. Babagi sen basang nampak den nang. Iyo, subang nang tu bakoji nang. Basangkung pek lingo ke nang. Tu ragu ni koni nang aso tu. Tu ndo berak. Eh, kemungkinan nang ka? Pek tai ka tu dia serak omi nang. Mano mungkin nang paja ya gilo sih. Raso baru nang ganggu ini lo omi lah. Jauh nak tinggi. Nak nang. Awak samo deko nang ado apo nah, nyo dapek omi tu. Paja di, aso-aso kone paja nan den, den nang lah. Nah, yo, den raso yo, den, yo, den do kemudian nak de masakik goduk den tu. Iyo, balakati ngalo sek mah. Itu endo. Lobe den tu. Wah. Eh, masakik jiwang ni den. Hah? Iyo, iyo, dapek urang gilo kan mah. Balakati goduk, balakati ngalo tu mati. Den kurang lobe, ni kecek-kecek urang dodongak den ni. Masakik jiwa pek Padang den nang. Ah, tai ko iyo ya. Pokok tompek-tompek urang gilo tu ah. Empat dang, lah turun lu ujan. Le tontu tapi tau juo janang. Iyo, payah dek, agak-agak angin sajo. Iyo. Udah tontu dia tapi tau juo nang. Iyo, lobik nang mah. Payah angin sih. Alek, oh, tau juo hari cago bajalan baru. Aji, cago bajalan enak. Ah, iyolah, taduah dia kan. Lek, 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 lek. Eh, taduah lah. Taduah yang tahu lah. Lek, yang gaduh tu. Taduah yang tak berselang. Ah, cago siko bajalan pula. Eh, aduh, siko. Eh, siko sago nang mari ujan hari. Siko biaso nang. Aduh, siko. Mani wajah nu nampak. Biaso wajah siko nang luonyo. Iyo, biaso nyo mambik kerambi siko biaso. Mani wajah ni. Otak aku lah niak paja eh. Ah, cubo tengok kena yo dek kodok minyak juruak nang. Niak ah, ni kin pit tengok. Oh. Oh, dek kodok, oh, pandio dah paja manuruak biaso dia. Lun, ah, ni dah paja nu nampak ah, pucuak ikua tu ke. Oh, Don, lai bang bitu rindo. Nampak paja. Wow, mani paja ke. Mani paja ni. Nah, nampak pucuak iduang dio dia. Mano-mano paja dia. Payah nan cari paja. Somen ni paja, urang penting nampak dah ni. Haram dah. Eh, tunjuak mah, ha. Mani dang? Tunjuak, eh. Mano tunjuak den dang, eh? Ha, ni. Eh, yo, paja nangih itu. Dia nangih dia. Wow. Dia paja den tu. Yo nangih tu. Eh, duo gigi den tu. Eh, gigi dek kalua se, eh. Iyo tu. Don. Mani dang? Ha, itu ah, ni. Ayo, paja. Ayo, ayo, dia mah. Abang. Nan kalulang lai, Mak. Ampun den, Mak. Apo, Acang? Baru deh. Yo, nangih ko. Ambiak ni nang, nang. Apo siko ni dua? Dari pagi nang siko lai. Apo siko nangih-nangih? Apo ajak sodiak? Apo ajak sikong nang ko? Lalu dah. Dari pagi siko nonggok lai tu. Ambiak ni ilang, den ni kikir urang eko. Apo itu tangan yang culik so sombong yang. Manggak malam ka? Ang pamer roaming ni sado. Nampak dang siko indo. Bisuak ka datang ko tapi ome jan sok sombong awak. Yo be. Ai, ndak sombong den lai. Cubo boleh pulang tak dapat balik. Nah, pulang lah, nangih siko. Ah, yang ka datang ke kerambi sabit yo be. Ai, ai. Jangan pamer roaming je lang.